see tundub ju nii hämmastav, et tegelikult Illar Muul on rippteede autor. Kas tõesti siis ainuke maailmas? Ei, ta kohe kindlasti ainuke maailmas ning ei saa öelda ka temaks autor. Et tema on siis üks esimesi, kes võttis need kasutusele teaduste eesmärgil. See oli siis 60-ndatel Malaisias. Illar Muul oli Saaremaa juurtega teadlane, kes sündis 18. veebruaril 1938. aastal. Sõjapuhkedes oli tema pere üks paljudest, kes põgenes 1944. aastal läände. Illari enda sõnul oli ta lapsest peale loodushuviline ning looduse uurimisele pühendaski ta kogu oma elu. Eestisse jõudis ta tagasi vaid korra aastal 2005. Joonistame selles mõttes on tema mõttes olulisem, et siin on näha kindlad liigitunnused. Kui vaatate pilte lähemalt, on näha need üksikud pintslid tõmbed, tähendab, et ta väga-väga süübis ikkagi nendasse. Samuti on siin näha parandused, mis minu jaoks muudavad need pildid kuidagi inimlikumaks, et on näha, et ka tema tegi vigu. Tegi liiga pika saba. Ja ilmselgelt liiga pika saba, siis mis muud, et valgendas maha lihtsalt, et nüüd on õige pikkusega saba. Ja värvitoonid ja kus olta siis, see on liigiliselt õige. Et teadusel on see väga oluline materjal, et kui meil ongi sellest liigist ainult üks-kaks head fotot, siis selline pilt annab loodusest väga hea info edasi. Aga neid hiid lendoravaid ju Eestis ometi ei ole. Ei, Eestis nüüd tõesti ole. Need tegu on siis kaugaasas leiduvate liikidega. Need on meie Eesti lendorav siis kaugud sugulased. Lendoravatest huvitus Illar juba 12-aastaselt ning kirjutas siis isegi oma esimese artikli lendoravatest. Näiteks Eesti Keskkonnaamet esitas nüüd Keskkonnaministeeriumile kinnitamiseks lendorava püsielupaikade kaitse-eeskirja eelnõu, mis näeb ette võtta kaitse alla 15 uut lendorava püsielupaika Eestis. Ma näen, kuupäeva on siin 1972. Jah, Illar Muul tegutseski siis Kagu-Aasias 80. lõpuni umbes. Siin on tegu Selangori lendoravaga. Koht on väga vähe infot. Teaduslik leida temast on üksikud ainult. Ning selline kuivatatud nahk on teadusel äärmest oluline. Me saame tema karvastiku järgi teada ja tema sugulust. Me saame teada, milline keskkond oli, kus ta elas. Et see on kindlasti üks Illar Muuli panus, et ta kogus ka sellist materjali. Ning näitusel on ka mõned tema nahad ja siis lendorite koljud välja panud.